Sabtu 11 April 2020 dini hari, warga di wilayah Bogor, Jawa Barat dan sebagian Jakarta mendengar suara dentuman misterius. Dentuman misterius tersebut terjadi sekira pukul 1.45 waktu Indonesia Barat hingga lebih dari pukul 3 waktu Indonesia Barat. Seorang warga di Jakarta Timur bernama Dionisius Eka merekam detik-detik ketika dentuman misterius tersebut terjadi. Dio yang sekira pukul 2 waktu Indonesia Barat dini hari sedang mencari jangkrik mengaku terkejut mendengar dentuman misterius tersebut. Merasa aneh dengan dentuman yang terjadi secara konstan dan berangsur-angsur menjadi lebih cepat, Dio pun mengabadikan momen tersebut dalam sebuah video. Menurut keterangan Dio, dentuman misterius tersebut terdengar seperti suara detak jantung manusia. Dio pun membagikan video detik-detik dentuman misterius tersebut terjadi kepada Tribun. Dari laporan wartawan Tribunnews.com, Lucius Genik menyebutkan bila ingin mendengar dentuman misterius tersebut dengan jelas disarankan untuk mengenakan headset. Ya Allah.